Mota Sare Sobu komunidade nian natar hamutuk ektare 500 iha suku Asulau Sare. Xefe Suku Asulau Sare, Jacob Menezes hateten, komunidade nian natar hamutuk ektare 500 mak mota Sare sobu. Tanba ne'e Jacob husu ba parte relevante atu tau atensaun ba mota refere, nune'e labele sobu tan komunidade sira-nia natar. Ami husu ba governu para pelumenus bele tau konsiderasaun netik ba suku ida-ne'ebá, tanba ita haree katak uluk ita-nia Primeiru-Ministru sesante, Maun Boot Taur Matan Ruak mai hatete dehan ita mak sei duni mota, mas na realidade, mota mak duni komunidade. I sobu komunidade nia plantasaun rai sira natar fatin ne'e, inklui mós sobu komunidade sira-nia uma. I komunidade lubuk ida ne'ebé maka agora daudaun hela ne'e, ne'e risku boot hela ba mota. Tanba ida-ne'e maka ami rekomenda nafatin para governu bele tau netik barrajen ruma para oinsá bele salta netik komunidade sira-nia rai ne'ebé maka agora hetan ameasa husi mota. I mota ne'e rasik sobu rai kuaze, rai ne'ebé maka agora mota laran ne'e la'ós mota, ne'e natar fatin. Natar fatin komunidade por volta 500 hectares maka agora mota sobu hotu ona. I mota ne'e la'ós mota ne'e mota iha Asulau Sare. Mota ne'e mota pertense ba munisípiu Likisá nian. Mas komu tama mai sobu tiha, i até à data ami hein hela dehan katak Estadu atu bele tau konsidera para bele muda mota ne'e ba fali nia fatin ne'ebá. I para atu nune'e komunidade sira-nia rai sira ne'ebé maka agora daudaun iha bele rekupera fila fali. Abitante suku Asulau Sare, Armando Martins Soares mós husu ba governu bele tau orsamentu balun, nune'e bele konstrui barrajen hodi satan netik mota, labele sobu natar sira-ne'e. Tanba mota laran sira ohin Sua Exelénsia sira liu mai ne'e, ne'e mesak natar de'it. Hodi burus to'o ba mota, hasoru malu ho mota ida bebá ne'ebá. Ne'ebé, se bele karik, asuntu kompañia sira-ne'e taka fali bee ne'e fila ba fatin de'it.